Witam ponownie. Dzisiaj zrobimy pyszne drożdżowe bułeczki z budyniem i gruszkami prażonymi w miodzie. Pyszne i proste. Możecie gruszki zamienić na jabłka, jak akurat macie w domu. Jedne i drugie super się do tego nadadzą. Idealne do kawy lub na drugie śniadanie czy podwieczorek. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem. Zaczynamy od ugotowania budyniu. Musimy do garnka wlać mleko. Mleka mam 750 ml. Wlewam sobie większą część, zostawiam tylko odrobinę do rozpuszczenia budyniowego proszku. Mleko w garnku zagotowuję, a w pozostawionym mleku rozpuszczam 2 budynie waniliowe. U mnie każdy po 60 gramów. Mam budynie z cukrem. Jeśli macie bez cukru, to dodajcie cukier w ilości takiej, jak jest podany na opakowaniu. Rozmieszam dokładnie i jak zagotuje mi się mleko, ugotuję budyń. Mleko zaczyna mi się już gotować. Możemy wlewać. Mieszamy i gotujemy, aż zgęstnieje i zaczną się pojawiać bąbelki. To znaczy, że jest już zagotowane. Budyń. Teraz odrobinę studzimy. Teraz przygotujemy ciasto. Budyń mi stygnie. Mam tutaj 300 ml ciepłego mleka, do którego wkruszę 30 g świeżych drożdży. Możecie użyć około 10 g suchych, jeśli wolicie. Zamieszam i zostawię je dosłownie na sekundę. Mam tu już w misie robota mąkę pszenną, u mnie tortowa, 600 g. Do mąki dodaję jedno całe jajko, 40 g cukru, szczyptę soli i moje drożdże z mlekiem. Zaczynam wyrabiać ciasto i jak składniki mi się połączą, to dodam jeszcze 80 g roztopionego i jeszcze ciepłego masła. Składniki zaczęły się już łączyć. Dolewam powoli masło i wyrabiam jeszcze kilka minut, żeby było gładkie i elastyczne ciasto. Po wyrobieniu ciasto jeszcze trochę się lepi, ale nie przejmujcie się tym, tak ma być. Nakrywam folią spożywczą i odstawiam na około 1 godzinę do wyrośnięcia w ciepłe miejsce. Ciasto rośnie, a ja w międzyczasie obiorę sobie około 3 gruszek i pokroję je w kostkę. Na patelnię dodam jedną taką czubatą łyżkę miodu, rozgrzeję go i uprażę na nim moje gruszki. Na średnim ogniu, dosłownie 5, maksymalnie do 10 minut. Musicie spróbować, żeby były już miękkie. Gotowe gruszki zdejmuję z ognia i odrobinę studzę. Ciasto mi już podrosło, minęła godzina. Mogę je wyjąć na stolnicę podsypaną mąką, zagnieść i podzielić na 2 części. Najpierw rozwałkuję jedną na spory prostokąt. W razie potrzeby jeszcze odrobinę podsypcie mąką. Na ciasto wykładam połowę budyniu i rozsmarowuję po całej powierzchni. Na budyń wykładam około połowę gruszek. Zawijam jak roladę. Wzdłuż
dłuższego boku. Kroję na bułeczki, mniejsze lub większe. To już od Was zależy, jakie duże bułeczki chcecie mieć. Ja tą część pokroję na troszkę większe, z drugiej zrobię odrobinę mniejsze. Gotowe bułeczki przekładam na blaszkę od piekarnika, oczywiście w odstępach, bo nasze bułeczki jeszcze podrosną. I zostawiam na około 10 minut. Pierwsze bułeczki gotowe, mogę robić drugą część ciasta. Dokładnie tak samo. W międzyczasie również rozgrzewam piekarnik do 180 stopni góra-dół. Wszystkie bułeczki mam już gotowe. Pierwsze już troszkę bardziej podrosły i to właśnie te będę piekła najpierw. Roztrzepię jedno całe jajko i posmaruję nim bułeczki, te, które wstawiam do piekarnika. Drugie na razie nie smaruję, posmaruję je dopiero przed samym pieczeniem. Piekarnik już rozgrzałam do 180 stopni, góra-dół, tak jak już mówiłam, i będę piekła nasze bułeczki około 20-25 minut. Pierwsze upieczone. Możemy posmarować jajkiem kolejne i wstawić również do piekarnika. Drugie bułeczki się pieką, a my możemy zrobić lukier do pierwszych. Oczywiście możecie zostawić tak bez lukru lub posypać po prostu cukrem pudrem. Lub tak jak ja, zrobić lukier z 4-5 łyżek cukru pudru, soku z cytryny i odrobiny wody. Ja uwielbiam drożdżowe wypieki właśnie z lukrem. Ale jeśli dbacie o linię, możecie pominąć. Mieszamy wszystko i polewamy nasze bułeczki. W międzyczasie upiekły się również drugie. Pachnie pięknie w całym domu. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzu, czy Wam smakowały. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam Was również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!